Helo bawb, gobeithio bod chi'n oce. Gobeithio bod chi'n mwynhau eich gwyliau haf. Ydych? A ni. Hei, beth am i ni ddechrau heddi drwy ganu helo ffrindiau gyda'n gilydd? I chi'n barod? Helo ffrindiau, helo bawb. Helo ffrindiau, mae'n amser TikTok nawr. O, da iawn. Hei, chi'n gwybod be wy'n hoffi wneud ar ngwyliau haf i? Mynd ar lan y môr. A finne, o, mae fe'n gymaint o hwyl chwarae yn y tywod, sblasio yn y dŵr, bwyta sglodion ffein. Hmm, beth arall i ni'n gallu wneud ar lan y môr? Hei, beth am i ni fynd ar lan y môr i weld beth arall welwn ni? Chi'n dod gyda ni? Ydych? Bant â ni! Wel, dyma ni wedi cyrraedd y traeth. Mae'r haul yn gryf yn dyw e? Iawn. Chi'n gwybod beth? Mae'n bwysig gwisgo eli haul pan mae'r haul yn gryf i atal ni rhag llosgi. Ydy wir. Ydych chi'n gallu dangos sut mae gwisgo eli haul? Beth am i ni ddechrau drwy e- roi eli haul ar ein gwyneb? Da iawn chi, neu siŵr ein bod ni'n gorchuddio bob rhan o'r gwyneb. Y cluste, a'r gwddwg, yr ysgwyddau. Nawr te, beth am ni roi eli haul ar ein breichau hefyd? A'n coesau? Mae'n bwysig bod y eli haul yn mynd bob man yn dyma. Da iawn chi. Hei, drychwch ar gwylanod. Mae'r gwylanod yn hedfan yn biti'r lle ym mhob man. Odyn ni'n gallu dangos sut mae hedfan fel gwylan? Breichiau lan a lawr. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd. Un a dau a thri wylanod, pedwar a phump a chwech wylanod, saith a wyth a naw wylanod, deg wylanod yn hedfan. Waw! Drychwch ar y crancod! Ydyn ni'n gallu symud fel crancod? Ydyn. Shwt maen nhw'n mynd? Fel hyn. Ac yn symud o ochr i ochr. O, oh, da iawn. Oh, chi'n gwybod beth? Mae'r môr yn edrych yn oer iawn. Brrr. Oh. Hei, drychwch ar y tonau bach. Dewch i ni symud fel tonau. Beth am i ni wneud tonau bach? Sut mae tonau... Tonau bach yn Beth am tonau mawr? Beth am i ni wneud tonau mawr? Ac oeddech chi'n gallu gwneud tonau llyfn? Oh. Da iawn chi. Hyfryd. Beth am i ni wneud unwaith to? Chi'n barod? Tonau bach? Tonau mawr. A tonau llyfn. O beth, er bod y môr yn oer, mae'r haul dal yn dwyn. Felly, wi'n mynd i gwisgo het. Mae gen i het tri chornel, tri chornel sydd ddim het, ac os nad oes tri chornel, nid honno yw fy het. O, fi'n lico'r hat 'na, Sioned. Ti'n edrych fel môr-leidr. Diolch. Wi'n lico esgus fod yn fôr-leidr. Arr! Ti'n edrych fel môr-leidr da iawn, ware teg. Hei, beth am i ni ganu gyda'n gilydd? Môr-leidr ydw i, môr-leidr ydw i, yn hwylio, gwylio, sgrwbio'r dec, môr-leidr ydw i. Chi'n barod? Reit te. Môr leidr ydw i, môr leidr ydw i, yn hwylio gwylio sgrwbio'r dec, môr leidr ydw i. Da iawn, beth am ni wneud e unwaith 'to? Chi'n barod? Môr leidr ydw i, môr leidr ydw i, iawn chi! Chi'n fôr-ladron da iawn hefyd, weden i. O, fi'n joio bod ar lan y môr. A fi. Hei, beth am ni'n mynd i fynd i nofio yn y môr? Syniad da. Y'ch chi'n barod? Nofio, nofio yn y môr. Nofio, nofio yn y môr. Nofio, nofio, nofio yn y môr. Nofio, nofio, nofio yn y môr. Ww. Chi'n gwybod beth? Mae'r môr dal yn oer. Beth am i ni fynd i cynnesu ar y traeth? Syniad da. A chi'n gwybod beth? Mae hufen iâ'n aros i ni, ond mae rhaid ni mynd yn gyflym achos mae'r hufen iâ yn toddi yn yr haul 'ma. Dewch i ni fyta'r hufen iâ, chi'n barod? Bwyta, bwyta hufen iâ. Bwyta, bwyta hufen iâ. Bwyta, bwyta, bwyta hufen iâ. Bwyta, bwyta, bwyta hufen iâ. O, oedd hwnna'n ffein. Mm. Chi'n gwybod, mae chwarae yn y tywod yn gymaint o hwyl. Ydych chi'n hoffi chwarae yn y tywod? Ydych? Chwarae yn y tywod aur, tywod aur, tywod aur. Chwarae yn y tywod aur, adeiladu cestyll. Waw! Drychwch ar cwch 'na draw fan'na. Sawl un yna. Hei, oeddech chi erioed 'di bod yn hwylio? Mae hwnna'n atgoffa fi o'r gân 'Fuoch chi erioed yn morio? Beth am i ni ganu fe gyda'n gilydd? Chi'n barod? Fuoch chi erioed yn morio? Wel do mewn padell ffrio. Chwythodd y gwynt fi'r Isle of Man, a dyna lle bûm yn crio. Da iawn chi, oedd hwnna'n hyfryd! Sa i'n meddwl bod digon o wynt 'da i heddi wrth i neb i'r Isle of Man. Na, fi'n credu bod ti'n iawn fan'na, Sioned. Ond chi'n gwybod beth, mae wir yn dechrau oeri nawr, wff, a fi'n credu fod hi'n amser i ni fynd nôl tuag adre. Ond, cyn i ni fynd, beth am i ni ganu am rhai o'r pethau ni wedi gweld heddi? O ie, syniad da. Tonnau llyfn, tywod aur, a chrancod. Ie, wir. Ydych chi'n barod i ganu Dewch am dro i lan y môr? Ia, ia, o! Ydych? Reit. Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Ar lan y môr mae tonnau llyfn, ia, ia, o. Gyda tonnau fan hyn a thonnau fan draw, tonnau, tonnau ar bob llaw. Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Da iawn. Beth am i ni nawr ganu am y tywod aur? Syniad da. Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Ar lan y môr mae tywod aur, ia, ia, o. Gyda tywod fan hyn a thywod fan draw, tywod, tywod ar bob llaw. Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Da iawn, ac i orffen, beth am i ni ganu am y crancod? Shwt ydyn nhw'n mynd? Fel hyn? Barod? Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Ar lan y môr mae crancod miniog, ia, ia, o. Gyda snip fan hyn a snip fan draw, snip, snip ar bob llaw. Dewch am dro i lan y môr, ia, ia, o. Waw, dyna beth oedd hwyl. Ie, wir. Gobeithiwch bod chi wedi mwynhau ar lan y môr heddi. Ie. Ond mae'r haul yn dechrau mynd i guddio tu ôl cwmwl, felly mae'n amser i ni fynd. Odi wir. Ydych chi'n mynd i ganu hwyl fawr gyda ni cyn mynd? Ydych. Da iawn. Hwyl fawr, hwyl fawr i chi gyd, i chi gyd. Tan tro nesa, tan tro nesa. Hwyl fawr, hwyl fawr. Diolch, hwyl fawr.